Nan bedonyo, nak, nan bedonyo, dek cinta nan ko lah juo. Cinta buto indak mancaliak, marumbu di ma tibonyo, sampai di salah tak barampun, urang kapia nan bapiliahnyo bakarek rotan jo pamilih. Ditabang kayu nan landai, indak dikabuang-kabuang lai, pucuak tatunam di pamatang, kabang kalian di parangai, indak dikana-kana lai, banyak nan ketek nan ka gadang. Jokok dicaliak sacaro jujur, nak, diukua jo pola hukum Islam, sasuai pulo jo sandi dasar hak-hak asasi manusia, mako sistem parkawinan urang dulu kurang adil, kurang manenggang. Kabebasan wanita lah tapasuang. Hak bapak dirampeh mamak, urang sumando ndak bafungsi, sasuai ungkapan jo kacikak, urang sumando baabu di ateh tunggua. Namun sunatullah tatap barlaku. Zaman baputa, maso bareda, dunia barubah, nilai bageser. Sakali aia gadang, sakali tapian baranjak. Baitu papatah mangatokan. Kini panantuan jodoh di tangan anak. Tangguang jawab bapak lah pulek panuah, dominasi mamak lah lamo runtuah. Baliau hanyo tingga lambang, hak sakadar dibaritahu, bukan maitam mamutiahkan. Tapi sayang, sayang baribu kali sayang. Ibarat maukia talampau rawik, bak baragiah tasorong karuak. Generasi kalian kini lah malampau kua jo jangko, makan tabu jo urek-urek, mandabiah manampuang darah. Sudah keterlaluan, nunjak baso Batawi. Cubo pikia, dengan alasan hak azasi, kalian malenggang jalan surang mangikuik datak kato ati, biarkan anjing menggonggong namun kafilah jalan terus, baitu moto nan bapakai. Tapi kami pun, ibu jo bapak, mampunyai pulo hak azasi nan kalian lanyau baok lalu. Barulah gapuak bak garundang kubangan, raso awak punyo lupo jo loncek di pamatang. Apokoh itu adil? Bukankoh latak ridho Allah di ateh ridho orang tuo? Katahuilah, Mangkonyo sampai sayang bapak. Inyo sarahkan anak gadihnyo ka tangan pamuda baiak-baiak panyambuang tangan asuhannyo. Mangkonyo cukuik samparono kasiah mandeh bakeh si bujang. Nyo nak mayakinkan parampuan ka panyiliah badan dirinyo malanjuikkan kasiah tabangkalai. Di sinilah cucuanyo curahan rila atau tapako aliran restu nan manjadi milik ayah bundo. Santano kalian rompak paga kami, apo ka dayo urang tuo baluluah tangih bakaluahkan. Dan baalah jadinyo isuak, jokok tahunjam dalam ibo ati. Takana jariah manggadangkan, Tuhan kok berang mamandangi. Naudzubillah min zalik. Dek sabab karano itu, Supayo nan pai hati nak elok, nan tingga hati nak sanang. Totarah bagian pangka di sisi arah ka ujuang nan tangah samo diambiak. Caro lamo saik salayang, caro baru guntiang sasiba. Bapilin rila jo maaf sinan tarantang kaadilan. Yaitu, katuju dek urang ka mamakai, sasuai jo urang ka mamandang. Itu rumusnyo. Katuju sajo dek kalian ndak sasuai jo ibu bapo, alunlah mungkin dipasangkan. Sabaliaknyo, sasuai bana jo kami, indak katuju dek kalian, mustahil bisa dilansuangkan. Mangkonyo elok, nak, barila-rila jo mandeh kanduang, basuko-suko anak jo bapak sahayun nangguak pamili. Itulah sandi jo pondasi tampek bapijak pangka tiang tunggak nan kokoh rumah tanggo. Lamak kalian nan mamakai, sanang hati kami nan mamandang, sumarak nampak di nagari. Kini, nak ayah bilang, ayah papakan, siapo nan haram dikawini sapanjang hukum syariat Islam, ataupun nan tacacek jo tacalo manuruik adat Minangkabau. Ado 13 parampuan nan tidak buliah dinikahi, yaitu, satu, Ibu nan manganduang nan malahiakan, tarmasuak ibu dari ibu dan ibu dari ayah atau nenek kanduang. Nan kaduo, anak kanduang, tarmasuak cucu dan katurunannyo ka bawah. Tigo, dunsanak kanduang, bia saibu balain ayah atau saayah balain ibu. Nan kaampek, dunsanak padusi dari ayah. Nan kalimo, dunsanak padusi dari ibu. Nan kaanam, anak padusi dari dunsanak laki-laki atau anak pisang. Nan katujuah, anak padusi dari dunsanak padusi, yaitu kamanakan. Nan kalapan, ibu nan manyusui, barikuik ibu dari ibu baliau. Sambilan, dunsanak padusi sasusuan, sarato anak cucunyo ka bawah. 10, ibu dari istri atau mituo, salamonyo ndak buliah. Nan ka-11, istri dari anak atau minantu, walaupun lah bacarai. Nan ka-12, anak tiri, walaupun ibunyo lah maningga, ndak buliah. Nan ka-13, dunsanak padusi dari istri, kacuali indak dipasumbaiankan. Nah, itulah urang-urang nan tidak buliah dikawini. Di zaman Rasulullah dan sahabat, diharamkan juo mangawini para jando Rasulullah. Pun terlarang mangawini parampuan nan masih dalam idah. Adopun bagi urang Minangkabau nan baradat basandi syarak, syarak sandi Kitabullah, salain dari urang nan 13, ado pulo urang salapan nan bapantang sapanjang adat, yaitu, satu, urang badunsanak ibu, nan kaduo, badunsanak ayah, nan katigo, jando dunsanak, kacuali kalau dunsanak lah maningga. Nan kaampek, jando mamak, bia bacarai iduik atau bacarai mati, indak buliah. Nan kalimo, jando pangulu dalam suku, aratinyo pangulu awak sandiri. Nan kaanam, sahabat karib ibu. Nan katujuah, jiran sabalah manyabalah. Itulah dianggap dunsanak. Nan kasalapan, urang sapasukuan. Namun, di dalam larang pantangan indaklah samo tiok nagari. Ado nan labiah dari salapan. Ado nan buliah sapasukuan asakan pangulu lah balain. Ado tu. Ado pulo parjanjian duo suku nan tak buliah ambiak-maambiak atau lain sabagainyo, manuruik paraturan satu nagari. Nanti di suatu maso nak, tibo di janji nan bakarang, tibo di padan nan baukua. Sinan marawa nan baturiah, kato buatan batapek-i. Waang ka duduak di majelis baradokan jo Tuan Kali di lingkuang urang nan banyak. Di situ hadir ibu bapak, mamak jo bako. Handai tolan karib kirabat, langkok sugalo nan patuik-patuik urang kaduo balah pihak. Salasai katubah dibacokan, mairiang istighfar jo syahadat, mako di dalam bajawek salam ganggam-baganggam samo arek, waang pun maucap kabul manjawek ijab calon mintuo. Ikolah bunyi lafadnyo. Aku terima nikahnya dengan mas kawin yang tersebut tunai. Sakalimat dak buliah putuih, saangok dak buliah carai. Itulah ikara janji satia, itulah penobatan bagi rajo-rajo, itulah pelantikan caro pejabat. SK turun, tugas dimulai, status awak kini suami, komandan di rumah tanggo. Sasudah baijab kabul, panyarahan tugas jabatan dari mintuo ka minantu, lalu dibaco sumpah jabatan nan banamo taklik nikah. Kanduangan isi di dalamnyo, yaitu mambari hak kapado istri mamintak pasah talak satu kalau basuo palanggar. Apo nan dilangga? Yaitu 6 bulan tak pulang-pulang, kaba indak barito indak. Napakah lahia tak dibari, napakah batin tak diagiah, ataupun manyakik-i lahia jo batin, main tangan sumpah sarapah. Kok kaduonyo diluluihkan nyo bayia pitih 1.000, uang iwad itu namonyo, mako jatuahlah carai sandirinyo. Mako lah lakek itam ganang putiah, bateken batando tangan. Barulah doa dibacokan, maamin urang nan hadir, maikuik sagalo malaikat Allah mandanga dari Arasy. Saibarat malapeh ka balayia, kami nan hadir balirik di dermaga, mamandang kalian naiak sampan, nan surang lah tagak di nangkodoh, nan surang lah duduak di kamudi sambia badayuang ka subarang. Tangan malambai, doa mambubuang, sampailah kalian ka pantai bahagia, mandapek ampunan rida Allah, rasaki malimpah ruah, anak nan saleh dan salehah. Amin. Amin, Allahumma amin. Kok itu tajadi isuak, nak, nan paralu ayah ingekkan, musti nampakkan parubahan di dalam laku jo parangai, gaya jo sikap pambawaan. Kapatang awak remaja, kini lah jadi urang dewasa, gala pusako lah bapakai. Untuak itu, kok mangecek maliek-liek, bagarah maagak-agak, bacaruik sakali jangan. Nampakkan wibawa ka nan ketek samo gadang babaso basi jo nan tuo mulia bastinah. Kalem kecek urang sinan. Tapi kok ota samakin dareh, ruok gabubu balabiahan, namuah bagaluik di nan rami, alun patuik manyandang gala tu. Basah manampak anak gadih nan kamek nan kuniang kuah, mato baalang ka manyemba, lidahnyo taulok-ulok, tangannyo mangapa-ngapa, tandonyo nikah indak barakaik. Ibaraik urang baliak di Makkah ko, alun mandapek haji mabrur, jikok pagawai karyawan kurang loyal, randah kondite, marusakkan korup kasatuan. Ingeklah, awak ko suami urang. Masyarakat umum jo lingkungan lah mambawo duduak samo randah, mambawo tagak samo tinggi, samartabat di pargaulan. Kanalah, awak ko minantu urang, ka pamenan, ka babanggakan, ka bacaliak-caliak dari jauah. Sadarilah, awak ko sumando urang, awak ko baipa bisan, awak ko basangkuik pauik, tenggang rang banyak ka gawek gapai ulah dek miang badan awak. Kok iyo awak calon pamimpin, ka jadi kapalo rumah tanggo, pahami bana nan ka dipimpin corak tabiat jo parangai watak karakter rang padusi. Talabiah dulu katahuilah tantang riwayat kajadian asa muasa samulonyo, bahwa takalo maso saisuak, sangkek Adam saurang diri mauni Eden Taman Firdaus, sadang nan lamak-lamak lalok Tuhan patahkan tulang rusuaknyo bagian nan kida paliang bawah. Mako tarjadilah Hawa. Baitu Quran manarangkan. Sacaro filosofi kajiwaan, sifat-sifat padusi indak jauah barubahnyo jo sifat asa kajadian. Tulang rusuak itu panjangnyo sajangka labiah, lawehnyo sajari kurang, bangunnyo bungkuak salayang. Diluruihkan raso tak mungkin, dibengkokkan bapantang patah, lunak-lunak kareh malantiang sabantuak busur induak panah. Itulah isyarat klisenyo bawaan watak parampuan. Inyo kareh, tapi mahayuak bak per waja basusun. Inyo pendek, tapi lantiangnyo jauah malayang. Inyo egois, inyo manjo, cengeng, paraso hati, painjong, ingin dilinduangi. Mako kok lai bapakai sipaik saba, malakok jo kasiah sayang, paham dikiek manjinaki, mako di baliak nan lamah lambuik tasimpan daya kakuatan, labiah bak bom jo mariam tiang di awak manembakkan. Nan ka usah sakali jangan, mamaso jo kakarasan, main tangan balapuak-lapak, main kato manyumpah-nyumpah. Di muko bak cando takuik, di atinyo mambarontak. Tubuahnyo dapek dipasuang, batin tak mungkin ditunduakkan. Itulah inyo parampuan. Untuak mambukak palang hati nak masuak ka ruang jiwa, ado pituah ka dipakai, yaitu ampek tagah jo larangan. Ampek pulo suruahannyo. Adopun ampek nan tarlarang, partamo, usah panyabuik padusi lain pambandiang-bandiang jo nan dulu. Pacar lamo, cewek saisuak, kawan samaso bujang-bujang, nostalgia sangkek sakolah, usah. Kunci areklah dalam-dalam, simpan di gawang lubuak ati bak bunyi isi buah pantun. Koto kaciak jo balai belo, tigo jo kampuang paninjauan, usah tabatiak tabarito, bialah luluah di ganggaman. Paliang sakik dek rang padusi, kalau miliaknyo digaduah-gaduah, punyo sarikaik jo nan lain, walau bayangan namo sajo. Itu ciek tu. Nan kaduo, usah pamuji bataruih tarang atau pancacek bakadataran. Kalau istri disanjuang-sanjuang, dipuji bamuko-muko, alamaik ka tinggi gabubunyo, isuak kok lupo jo daratan, tibo sombong mangeh takabua. Sabaliaknyo, nyampang basuo tak katuju, nan lahia atau nan batin usah dicacek tembak lapeh, tarumuak bana pikirannyo, datanglah minder randah diri, bak ayam kalah disabuang. Tapi kok manyanjuang salayang sajo, ijan bakasan sambuang paran, kok mancacek maagak-agak, jo sindia lalu ka rundiang, lapia baliau sambia galak. Tu. Nah, nan katigo, usah palecehkan di muko rami, konon lah dakek ipa bisan. Sabagai misa jo umpamo dikatokan, paja ko tinggi rasaki ko mah, sajak babaua udi taruih galeh susuik jo baleh kandua raso tabali ka bapunco. Ndak buliah tu, nak. Ndak buliah. Kalau lah awak marandahkan, urang lalu sato malanyau, jatuah merek kabua raginyo, sadangkan masih ka dipakai laki nan pandia kecek urang. Nan kaampek, usah ringan tangan. Iko nan paliang ayah banci ko. Sajak sahari dalam rahim taruih manganduang malahiakan, induaknyo taseso siang malam, bapaknyo marasai cari makan. Kini lah gadang gadih rancak diagiahkannyo elok-elok, tibo di awak dilampangi. Biadab. Ang tahu, inyo tu banyak nan punyo tu. Ha? Salain dari mandeh jo bapak, inyo tu punyo kaumnyo, inyo tu punyo negara, inyo tu punyo Tuhan Allah. Lamak-lamak sajo manangani. Taroklah, dosonyo ndak taampunkan, ulahnyo malampau bateh, indak mungkin tabantuak lai. Sarahkan baliak ka bapaknyo, pulangkan mandat ka nan punyo. Tapi usah disakik-i urang. Ha? Ujan dilampang-lampang anak urang. Sabab istri bukanlah hewan nan tahan pukua, tapi manusia nan tahan kiek. Ingek tu, Diang. Kemudian, nan daripado itu, adopun ampek nan basuruah, partamo, turun tangan kalau nyo sasak. Antaro suami di satu pihak dengan istri di pihak lain, lah batantu bidang karajo, lah nyato tugas surang-surang. Suami mancari nafkah, nan jauah ka diampiakan, nan tidak ka diadokan, batenggang usaho jo kalakah. Istri mauruih rumah, mamasakkan barang nan matah, manyusun matok jo maatun, mambagi, maagak, maagiahkan. Mako, tagaklah di kakok masiang-masiang, Usah sarupo gotong royong kian gamak kumari kacak, nan papa mancebok paja, nan mama mangapian kayu, jan tu. Sumbang jo jangga dipandangi. Akan tatapi, nyampang istri kurang sehat, lamah-lamah baru basalin, atau karajo talampau sibuk, bangkalainyo duo jo tigo. Cucian sadang batumpuak, nasi lah patuik dikadangi, samba anguih tarekai iduik, paja nan ketek digendongan, uninyo gilo maranyah, nan tuo mintak jajan. Apaknyo manonton TV, itu namonyo bapak mada. Di saat-saat nan bak nantun nak, kito mustilah turun tangan, tanggulangi apo nan mungkin, paliang kurang manyapu-nyapu. Manggiliang lado ndak salah, mancuci piriang patuik sajo, apo lai manggosok manareka. Prihatinlah jo bini awak, payah jadi urang padusi tu. Ai ko cek lai. Alah manjadi kodrat alam nak, kok istri mulai manganduang, banyaklah tingkah jo parangai barubah sipaik sakutiko ulah cando babuek-buek. Kadang-kadang katonyo awak busuak, manjajok satangah mati. Ado kalonyo sayang bakalabihan, dak buliah kalua rumah. Kandaknyo tak masuak aka, tangah malam mintak es krim, taragak jo ampiang dadiah, kama dicari di Jakarta. Alang musim mintak durian, susu kudo, tolong carikan minyak bensin bajilek-jilek. Pendeknyo macam-macam lah parangainyo. Nyampang basuo nan baitu nak, musti saba yo nak, saba. Itu ujian calon ayah tu, bak palonco di mahasiswa mamutuih silek di pandeka. Makonyo ayah ingekkan, usah batangka basiarak, konon baganyi jo bacarai karano urusan tetek bengek. Patah kamuniang junjuang siriah, jelo bajelo ka ilaman, sapatah kaji basalisiah, usahlah surau ditinggakan. Nan katigo, aja bagaua jo ipa bisan, suruah inyo bamasyarakat. Jarang bana urang nan mampu marukunkan istri jo mandehnyo. Itu sababnyo timbua kacikak ka andai-andai di tapian, katonyo, antaro induak jo bini urang di batin basumbayan. Apo sabab? Sababnyo karano mareka nan baduo raso samiliak samo punyo, barabuik kasiah diri awak. Hak ibu raso talenggang dek tibo padusi lain, padohal inyo nan manggadangkan. Istri pun raso mamiliaki. Sacaro hukum jo sarak, sapanjang adat jo undang, suami hak dek istrinyo, indak siapo ka mamisah. Kaduonyo batua. Kini satu daerah duo tuan, surang kasiah nan ciek sayang. Ibu ingin maatur anak, istri manden mangapalo, baenjo-enjo kaduonyo. Liyokan kecek rang gaek, batabu-tabu laki bini, diacuahkan amai paja, durako ka mandeh kanduang. Ndak ciek jo nan ka elok. Mako ayah ingekkan, pandai-pandai jadi gubalo nak. Usah kandua tagang salampih, paharek pilin silaturahim. Diaja makan sadaun, tapi usah disakandangkan. Maknanyo, adil-adil tagak di tangah, jan noleang bapandirian, pakaikan sipaik bijaksano. Adokan pendekatan psikologis, rantangkan jambatan batiniah, hanyo usah talampau karik, konon pulo iduik sarumah. Arek-arek lungga mangkonyo elok. Nah, caro baipa jo babisan, biasokan jalang-manjalang, tanamkan raso ukhuwah, sahinggo ilang kecemburuan, terwujud keserasian dalam keluarga besar ipa bisan. Naknyo batukuak kapandaian, batambah pangalamannyo, istri diaja bamasarakaik. Apokoh itu Dharma Wanita? Di PKK, di perkumpulan, di pengajian majelis taklim, atau di kegiatan olahraga, di arisan, di julo-julo, pendeknyo asalkan basipaik positif, palapeh. Tantu sajo dimonitor dari jauah, jan kumat panyakik induak-induak. A, panyakik induak-induak, partamo bajuak batandiang lagak, nan kaduo bagunjiang mancukia urang. Dek asik ota ka ota, lupo tugas di rumah tanggo, tapaso makan kalapau sinan bamulai basisangeh. Hati-hati nak. Lah, iko nan pangabisan, nan kaampek, bakato baiyo bajalan bamulah, pakaikan sipaik musyawarah. Walaupun awak pamimpin kecek awak, pucuak bulek di rumah tanggo bisa maitam mamutiahkan, tapi ndak buliah bakato surang manden bahati ciek. Jangan. Mamakan usah maabihkan, manabang indak buliah marabahkan. Diktator awak tu namonyo. Sadangkan adat bawasiat, ndak tuah kato sapakaik, cilako kaji basilang. Syarak pun ado manyuruah, syura bainahum, bermusyawarahlah antara kalian. Itulah inyo demokrasi caro negara, baiyo-iyo bahaso awak, di sinan rahmat ka turunnyo. Apo pun langkah ka ditampuah, rencana proyek gadang, soal rumah, soal usaho, atau urusan ketek-ketek mamiliah warno kain saruang umpamonyo, sadonyo musti jo mupakaik jo musawarah. Nyampang putusan lah diambiak dek awak nan tahu masalahnyo, atau dek sifatnyo darurat musti diambiak kasimpulan, musyawarah pun paralu juo walau sakadar formalitas, saindak-indaknyo mambaritahu. Bahkan kok anak kalau lah gadang, wajib diajak bamupakaik, usah dibaok lalu sajo. Insya Allah, nak. Kok nan ampek tagah lai tainda, ampek suruah lai tapakai, lidah masin kato badanga, wibawa tumbuah di kaluarga, suami taladan kecek urang. Baitulah, nak. Dek ari lah laruik juo. Ayah tak lamo ka mangecek, lah ampia tibo di jangkoan. Jam abih kutiko sampai, rundiang usai bicaro tamaik, surah baranti anyo lai. Tapi, sabalun bakasudahan, tarakhir ayah ingekkan, adopun laki-laki di tanah Minang mamikua banyak tangguang jawab. Di sampiang istri jo anak-anak, ado dunsanak kamanakan, sarato bakaum bapamili, taruih bakampuang bahalaman. Basuo dalam pantun papatah, kaluak paku asam balimbiang, timpuruang lenggang-lenggangkan, dibao nak rang saruaso. Anak dipangku, kamanakan dibimbiang, urang kampuang dipatenggangkan, tenggang nagari jan binaso. Aratinyo, samantaro mauruih rumah tanggo, nan mutlak wajib paralu, kito dituntuik sacaro moral mambela dunsanak kamanakan, bahkan sacaro material kalau kaadaan nan mangandaki. Masyarakat pun disambiakan, nak. Caro balabuah batapian, caro bakampuang banagari, urusan sosial jo lingkungan. Usah awak nan iduik surang, usah. Asa lai beres anak bini urusan urang masa bodoh. Dunsanak marando tak diuruih, rang gaek talantar tak piduli, alek urang indak dituruik, kamatian pantang manyanguak, gotong royong sakali haram, jangan, nak. Usah, ayah tak suko tantang itu. Singkek langkah sampik bakisa, kucuiklah bumi alam nangko. Tibo giliran waang susah, langau ijau tak ka marongong, pitih nan indak laku lai, picayolah ka ayah. Satantang diri badan ayah, usah dihirau dikayakan. Salagi bagarak tulang nangko, alun ka makan rumpuik rageh, kalian nan indak dibabani. Namun, kok umua singkek capek paminto, ayah bapulang labiah dulu, amak ang nan bek dicayahkan. Itu pitaruah dari ayah tu. Kok waang nak tahu juo, nak, 30 tahun kami babaua, banyaklah tangih dari galak. Rintang di bansaik nangko juo, dek senjang kumari sayuik, dunia urang indak tabandiang. Balayia manapi-napi, ka tangah takuik jo galombang, jo tangan kami bakayuah, nak abih sampan ganti jo upiah, sampailah kalian di subarang. Walau baitu panangguangan, saseyuik baliau tak mangaluah, sadaceh indak panyasalan. Ayah pun manenggang lahia batin, lalu tadareh jo tahariak, alun tajantiak sasek tangan, konon hatinyo tasakik-i. Demi Allah, alun parnah. Dek sabab karano itu, bela amak ang sampai-sampai, uruih jo jari nan sapuluah. Haram lillah ayah tak rila, dunia akhirat haram tak izin, nyampang kasiah basarayokan, di panti jompo nyo bagaluang. Awas waang. Iko nan pangabisan, nak. Tutuah abih kalimaik sudah, rundiang indak barulang lai, dangalah sabuah nangko. Yaitu kok tasabuik iduik ka mati, tabayang nasib di akhirat, cameh tibo gamang pun datang, antah ka baa ko isuaknyo. Salorong di badan diri ayah, tapek bak pantun-pantun urang. Maninjau di lingkuang bukik, tampak nan dari Puncak Lawang, di dunia bansaik malilik, ka mati amalan kurang. Sapanjang kaji nan badanga, hadis nan sahih dari Nabi. Kok sampik mungkin malapangi, barek kok lai maringankan, hanyo tigo nan ka manolong, nak. Manolah jinih nan tigo, partamo sadakah jariah, kaduo ilmu nan bamanfaat, katigo doa anak nan saliah. Dek seso sapanjang hari, indak talakik basidakah, untuak kalian sajo tak cukuik, konon mangana urang lain. Tasabuik ilmu nan baajakan, itu nan jauah sarik bana. Sikola tangguang mangapalang, mangaji tak sampai katam, pangalaman bakurang-kurang. Antah kok lai nan katigo, nak, doa kalian baarokkan. Kok buliah pintak jo pinto, sakadar sataguak aia, pangipeh angek di kubua, tanyo kok lai tapalapeh, kirimi doa sapategak. Apolah lapat doanyo, waang kanalah tahu juo. Rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah, ya Tuhanku, ampunilah dosa-dosaku. Ampunilah kedua orang tuaku, dan sayangilah mereka sebagaimana mereka telah menyayangiku sewaktu aku kecil. Tolong nyo, nak, tolong. Ciek nan tu lah pintak ayah, nan lain kalian tak barutang, rida jo maaf pamanuhi. Nah, sakian sajolah. Di siko sayok patah tabang baranti, pelang marapek di kualo. Pasan cukuik wasiat sampai, pitaruah sakitu sajo tiang di anak maamalkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.